Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 19, һарын литэ 28, нима, Сагаагшан тахяа үдэр нэгэ сагаан мэнгэтэй, шоройдо һуудалтай. Энэ үдэр буян үйлэдэхэдэ, ном судар үзэжэ эхилхэдэ, шүүмжэлхэдэ, сүмэ дуган нээхэдэ, ямар нэгэ сэнтэй юумээр андалдахада гү, али абахада, хубараг лама болоходо, эм хэхэдэ, галда хабаатай ажалда, дайнда, сэрэгэй албанда, гоёолто зүүдхэл зүүхэдэ, мори урилдаа хэхэдэ, адуу һургахада, соёлой ажалда, наймаада, үбшэнтэниие, илангаяа жаахан үхибүүдые аргалхада, гал ёһололдо һайн. Хэлсээ баталхада, шэнэ гэртэ ороходо, зөөхэдэ, моогсо гэжэ эмнэлгэдэ, нюуса суглаа хэхэдэ, шухала баяр ёһололнуудта, муу зэбсэг бүтээхэдэ, буу зэбсэг бүтээхэдэ, муу һанаае усадха ёһололнуудта, ехэ ханди баруулхада, тоглолтонуудые табихада муу. Луу жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо зохистой. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада муу. Орон дэлхэй дээрэ бии энхэ элүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.